Nyob tsev thiaj los npawg Tswv Yim. Nyob thiaj koj tuaj los npawg Ntaus. Ua npawg Tswv Yim, hnub ib wb sib tham li ntawd kuv mus txog tsev lawm kuv pw tsis tsaug zog li lawm na. Kuv xav tuaj nug seb koj tus hluas nkauj koj xaiv cia lawm nws zoo li cas no na. Ua npawg Ntaus, nws kuj zoo rawv thiab hos, tab sis tam sim no nyob nraum zoov no lawm qhib tsis tau koj saib na, wb mus tsev kuv qhib kuv lub maiv teev rau koj saib na, seb koj puas nyiam pab nyiam no ces wb ho mus nrhiav muaj ntxaij ntau kawg nkaus na npawg na. Yog li ntawd wb mus lawm hauv tsev koj qhib rau kuv saib seb nws ho zoo li cas. Nws kuj zoo kawg thiab os npawg, ntshe wb saib koj ho yuav pab kuv nyiam lawm thiab li. Yog li ntawd ces wb mus tsev na, mus tsev kuv mam qhib rau koj saib na. Npawg na, kuv muaj ntau ntau tus hluas nkauj kawg na, tab sis kuv yuav qhib ib tug zuj zus mus. Hnub no yog koj tuaj thawj hnub no ces kuv qhib tus uas kuv nyiam me ntsis thiab nws txawj seev cev sexy tshaj plaws rau koj saib na. Es koj npaj tus kheej kom zoo zoo thiab na, tsam pliag koj ho tsis nco ua pa los cas na. Ua li tau kawg, txhob txhawj npawg. Ua rau kuv lub siab lawm los npawg, cas yuav mus zoo nkauj tag npaum li koj no npawg. Es ua li koj puas muaj number xov tooj no, muaj no thov muab rau kuv hu mus nrog nws tham seb, ua nyiam tshaj plaws li tseg tsis tau lawm tiag tiag lauj. Yuav lam mus tau no npawg, tus no kuv twb hom cia lawm na. Koj txhob npau suav tias koj mus tham nws na, tus no na yog kuv li na, koj tsis txhob vam ntxiv lawm na, koj mam mus nrhiav lwm tus na, tus no kuv li, txhob npau suav kiag na, nws yog kuv tus na. Koj tsis txhob maj hais li ko, koj twb tsis tau nrog nws tham xyov nws puas yuav nyiam koj li nyiam kuv na. Yog hais tias koj tsis pub nws rau kuv, koj cia li mus nrhiav tus los rau kuv na, yog tsis li ntawd yeej tsis tag li na, teeb meem hais tsis xaus li na. Koj cia li nrhiav tus los rau kuv tam sim no na, tsis li ntawd yeej tsis tau kev phooj ywg xaus li hnub no mus na. Txhob mas siab kuv mas npawg, hluas nkauj muaj ntau heev na, cas koj mus txhawj tag npaum ko li. Tus no na nyuam qhuav yog ib nyuag feem me me es ntawm kuv xwb na, yog tias koj xav tau mam muab rau koj los yeej tau kawg. Tab sis tus no na, nws nyiam seev cev na, nws nyiam ua li kuv, saib xov tooj li kuv na, es koj nyiam pw xwb na, tej zaum ntshe yuav tsis haum koj. Ua, tiag sav yom, ua cas ho tsis nco lawm ne? Ua li koj sim mus nrhiav seb puas muaj ib tug nyiam pw pw tag hnub li kuv thiab mas, nrhiav tau no ces muab rau kuv saib seb kuv puas nyiam na. Cov neeg ib li kuv no ntshe tsis muaj pob npawg thiab, xyov cov neeg pw li kuv no lawv puas tawm hauv xov tooj thiab na. Kuj cov neeg uas nyiam saib li koj thiaj tawm, xyov kuv puas tawm thiab, yog tsis tawm ntshe kuv yuav tau mus lawm os. Sab qaum teb lawm pem toj siab na, mus nrhiav seb puas muaj lauj. Xyov puas muaj thiab lauj npawg lauj. Cov no ces twb cov los tias tso tso dua toj siab na, es lawv tib los nyob rau hauv no xwb na. Yog tsis tau no ces wb ob leeg na, kuv los kuj xav tso dua toj siab kawg thiab. Ib hnub twg xyeej no ces wb ob leeg mus lawm pem toj siab es wb mus tso dua toj siab, seb puas muaj leej twg mus kev dhau es lawv ho muab wb tus duab coj los tso rau hauv no thiaj pom na. Es wb mam li mus tham hluas nkauj ces ib xwb los mas. Ua li ntawd es ua li wb yuav mus tso rau qhov twg mas thiab, toj siab es qhov twg thiaj li siab tshaj mas wb mus ib tsum mus nrhiav tej lub roob uas nws siab tshaj uas tsis tau muaj neeg mus txog, tej qhov neeg mus txog los ntshe lawv twb tso tag lawm, wb mus nrhiav tej qhov uas nws tsis tau muaj chaw tso kiag li na, lub qhov ntawd mas nws thiaj li siab es wb tso nim no thiaj muaj neeg tuaj thawj thawj tus lawv tuaj txog ces lawv thiaj pom wb ces lawv thiaj muab coj los tso rau hauv ko no. Kuv paub muaj ntau ntau lub chaw kawg npawg, muaj ib lub no ces lawv hais tias nyob rau tim Xa Pam uas dawm tuaj no no, tab sis lub chaw tid ntshe muaj tib neeg tso ntau dhau lawm na, ces Wb mus tso los ntshe wb cov yog cov tuaj tom qab xwb, ntshe luag yuav tsis nyiam pes tsawg na. Ces kuv paub ib qhov chaw lawv tias Đỉnh Tây Quảng Linh no nyob rau Chiêu Lầu Thi no nws siab li 2,000 tshim na, ces wb coj wb cov mus tso rau saum es luag thiaj tuaj pom ces luag saib ces luag thiaj nyiam na. Yog hais tias wb ob leeg no wb coj tau mus tso rau saum lub roob ntawd lawm na, kuv ntseeg hais tias yeej yuav tsum muaj hluas nkauj tuaj dhau thiab lawv yeej yuav tsum nyiam wb xwb. Tab sis mas maj nrawm nroos na, tsam ib ntsis ces wb tau qab lawm ces muaj neeg ho mus tso ua ntej lawm ces wb mus ces wb cov yuav nyob tom qab thiab na. Es koj puas muaj duab? Yog muaj duab no ces npaj ib ob hnub saum no wb yuav coj mus tso na. Ho yog tsis muaj no ces mus nrhiav koob thaij es thaij ib ob tsab khaws cia wb tau coj mus ntxuav kom zoo tshaj plaws li na. Duab ces kuv muaj kawg, duab thaum ub kuv me me ces kuv txiv lawv twb thaij tau ib tsab tseg rau kuv lawm thiab kuj zoo nraug kawg thiab hos. Es cia kuv mus tsev hnub puav kuv tuaj no ces kuv tuaj yaum koj koj npaj na, wb ho coj mus es wb mus ua ke, wb mus nrhiav lub roob uas koj hais uas siab tshaj plaws ntawd na. Wb coj mus tso rau saum es kom cov nkauj Hmoob uas lawv tuaj ncig ntuj ncig teb lawv pom no ces lawv ho muab wb tus duab khaws cia es wb thiaj li yooj yim paub lawv na. Es yog tias wb nrov lawm ces nim no tsis tas wb yuav mus tham lawv li lawm, tej zaum ntshe lawv yeej tuaj tham wb no vim tias wb nquag na. Thiab tsis tas li cov neeg nquag li wb no ces nws muaj tsawg tsawg na, es wb coj mus tso ces wb kuj sau tias wb nquag li ub li no ces lawv kawg tuaj nrhiav wb xwb, tsis tas wb mus tham li. Ua li na npawg, yog li ntawd koj cia li mus npaj nrawm nroos na es kuv sau kuv tej khaub ncaws thiab seb kuv npaj kuv tej khoom es kom tu kom txaus du dais, hnub uas koj tuaj txog no ces wb yuav ua ke mus na. Ua li na npawg, es kuv kuj tsis tau paub es lub roob uas koj hais kom nws nyob deb los nws nyob ze na. Yog nws nyob ze no ces wb kuj mus ko taw xwb, vim tias lub sij hawm no no es tej zaum xaa nws pheej nce na es nws kim nyiaj heev na es wb yuav tsis tau tej roj tsheb yuav nce mus pem tej roob tej na. Yog tias nws nyob ze no ces wb kuj nplawm ko taw xwb. Nws kuj nyob tsis deb tsis ze thiab npawg, tab sis na yog tias wb nplawm ko taw no ntshe wb yuav mus li os ib hnub, xyov wb mus puas txog na, mus ib hnub na, thiab wb mus ib hnub txog pem na wb tseem yuav mus saib lub qhov chaw twg uas siab tshaj thiab na, ces ntshe wb yuav mus li ib hnub nyob ib hnub thiab los li ib hnub ces yuav yog peb hnub na, ces ntshe yog tias wb caij tsheb no ces ntshe wb mus li no ib tav su xwb wb mus txog ces wb mus nyob li ib tav su thiab, ces wb rov los ib tav su thiab no ces sij hawm nws tsawg zog na. Tab sis tam sim no na roj nws kim heev ces seb koj tus npawg mus ko taw lawm ces kuj mus xwb tiag. Ua li ntawd no ces kuv mus seb kuv niam thiab kuv txiv lawv puas muaj me ntsis nyiaj thiab, yog muaj no ces kuv mus muab lawv me ntsis nyiaj tuaj wb caij tsheb mus es kom nws sai zog thiab kuv muaj ntsis nquag na, kuv ntshai tsam wb mus, mus txog tej lub sij hawm ces kuv ho nkees ces wb ho yuav so ub so no kom wb nquag thiab na, ces ntshe yuav poob sij hawm ntev es cia nim no kuv mus seb puas muaj nyiaj rau mam li npaj tom qab na. Ua li ntawd na, tam sim no los kuj tsis tau maj ua hauj lwm thiab ces koj cia li mus tsuag tsuag na, mus tsuag tsuag maj mus maj tuaj thiab wb yuav maj mus li ib ob hnub saum no na. Ua li na, tam sim no ces kuv khiav khiav mus, yog npaj tau li cas no kuv qhia koj no es kuv tuaj wb mus na. Ua li na, tsuag tsuag na, kuv nyob no tos koj na.